ҳаԥсадгьыл, Анцәа данҳаиҭа уи дрызкны, нас ҳаилаҵәап, ҳаԥшәма ԥызацә, ҳнеилымшәо ҳнеилап ҳаихьыԥшны. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы зегь реиҳа ихадоу ароль ааникылоит ажәлар раԥхьагылаҩ. Владислав Арӡынба изукәша ажәа ҵыхәаԥҵәара амам, иаартым атемақәа рацәоуп. Иеилкаам, иаартым атемақәа, хымԥада, имаҷымкәа иҟоуп. Аус ицызуаз, идтәалаз, идгылаз, адҵақәа зиҭоз, урҭ рыдҵанагӡашьа, убри иахылҿиааз аҭоурыхқәа ус ала еиҵухыр, ари епопеихоит. Аиԥылараҿы Владислав Арӡынба изку авидеонҵамҭа азирхиеит усҟантәи аамҭазы аҳәынҭқарра актәи ахада апресс-маӡаныҟәгаҩыс иҟаз ажурналист Руслан Ҳашыг. Анҵамҭаҿы хронологиала еишьҭаргыланы иаагоуп адокумент ҟазшьа змоу асахьақәа. Урҭ рызкуп Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра алагамҭаз Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа данырҭааз инаркны, иԥсҭазаара даналҵыз аҽнынӡа дызнысыз имҩа. Ахӡыргара иашьҭамыз Владислав Арӡынба бзиа ибаӡомызт иара изку, аофициалтә ҟазшьа змоу асахьақәа инарҷыданы, егьырҭ ажәлар рахь ацәыргара. Авидеонҵамҭа еизызгаз иҳәеит, араҟа иаагоу акадрқәа ишрылоу 1992 шықәсатәи аҭыхрақәа. Урҭ 13 шықәса Владислав Григори-иԥа иҩны иҵәахны ишимаз. 2004 шықәсазы Владислав Арӡынба иԥшәма ԥҳәыс Руслан Ҳашыг инапы ишалыркыз. Анаҩс еиҿырԥшрак аҳасабала иазгәеиҭеит. Абри дыҟазҭгьы ишԥаҟаиҵоз ҳәа ихәыцроуп амаҵура аҿы иҟоу ауаҩы, азакәан зыҩуагьы, аԥҟара аԥызҵо, адҵа ҟазҵо. Абри хәыҷык иӡызшәа сгәы иабоит сара. Иҭынха ҭынханы инхеит, ихәыцрақәа хәыцроуп, уи иашоуп, аконституциа ыҟоуп, хадара злоу, аҳәынҭқарра злашьақәгылоу ыҟоуп, уи зегьы. Убригьы иароума изыҩуаз Аԥсны иҟоу, иахьа уажәраанӡа иҟоу аусбарҭақәа зегьы рыхьӡ рызҭаз иара иоуп. Владислав иацы, иахьа, уаҵәы ацикл аиҿкааҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа илҳәеит, Владислав Арӡынба ихьӡ амырӡра хықәкыс измоу аиԥыларақәа ишрыцҵахо сентиабр мзазы аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.